Apna sob ke welcome kuri ase. Aji la khobor koi dibo bola ase. Mohan sob am jane ase. Aji mohan Nagaland te vote counting hua ase. Aro mohan Nagaland te aji history bana laga din ekta, itihas laga din ekta ase. 1963 te mohan Nagaland statehood paina ahise te pra aji tak ekta bi maiki MLA ola nai. Hoile bi aji duita maiki MLA olaise. Report hisab te koi ase. Moi etia apni kuntu koi ase etu, moi pra etu laga news bana time te laga tak hi ase. Etu tak counting tu chalu thakise. Etu pra etu age te laga tu moi ahakali phujur laga te pura detail update dibo. Hoile bi moi pra etu report bana time te laga hisab te duita maiki olaise. Hekani Jakhalu tu hoile first woman MLA in Nagaland olaise. 1536 votes pra tai pra extra jitise koi ase. Tai tu NDPP party te pra jaise, Dimapur 3 constituency te pra. Etu pra mohan Nagaland te pra charjun maiki jai ase. Aro second woman MLA in Nagaland tai bi NDPP laga candidate ase. Aro tai tu hoile Western Angami te pra jaise. Aro tai la naam tu Salhoutuonuo Kruse ase ena koi ase. Report hisab te koi ase, tai tu hoile satta votes pra extra paina jitise eneka koi ase. Koa nishina moi etu laga report bana tak tu 49 te hi already jitia laga jane jana thakise aro 11 te tu puri thakise. Counting tu hoile chalu thakise. To etu moi report bana tak tu 49 majo te BJP pra 12 jiti na ase, independent pra charta. Etu piche te Lok Janshakti Party Ram Vilas pra ekta, Naga People's Front ekta, National People's Party charta, Nationalist Congress Party charta, Nationalist Democratic Progressive Party 21, Republican Party of India Athawale duita. Tu hoile 49 majo te BJP 12 aro NDPP 21. To yate ekla pra bi 33 dikhibo pari ase. BJP aro NDPP tu alliance ase. To etu laga hisab te hi jaise koile bi 60 te 33 dam pa ase. To etu para bi NDPP BJP alliance hi mohan Nagaland te ahibole nishina tu mohan janibo pari ase. Hoile bi etu 11 te bi kun kun ola ola ase, mohan detail tu agale phujur te janibo. Uttarakhand laga Chief Minister Pushkar Singh Dhami pra Chakali Wednesday din te announce kuri dise koi ase, tahan state te Group C recruitments khan te interview laga process khan tu abolish kuri dibo koi ase. Etu phelai dibo koi ase interview khan laga tu. Mohan Nagaland te bi NSSB te koa nishina etu interview process tu hoile phelai dibi aro khali written khan hi thakibole dibi na koise. Kila mane interview te manu khan bishi chala kurina yate extra mark dibole pari ase. Aro mohan Nagaland te bi etu rakhile bi bishi kamti mark la hi rakhibi eneka kotha kuri kena ahise. Moi bi apni ke laga update dina ahise. Uttarakhand te tu pura abolish kuri dibo, phelai dibo koi ase. Chakali Rajasthan te bishi nahoa laga incident ekta hoise koi ase. Kuntu te maiki mota aro tai jun laga panch jun bacha tahan eki logote pani te khusi kena muri kena ase koi ase. Hoile bi aji sham tak tu tahan ki laga vajah pra muri kena ase etu tu janibo pare nai. Uttar Pradesh la police pra chakali duijon manu ke mari kena chakam pai dise koi ase. Etu duijon tu hoile cow slaughter ke accuse ase koi ase. Yani guru moraise koina tai jun pra. Etu tai jun ke thuribole kura tu tai jun tu polabo nimite police khan ke bunduk pra marise koi ase. Ena time te police pra aro tai jun ke bi mari kena chakam pai dise koi ase. Report hisab te tu koi ase kiman ta khosa ase kobo na pare. Koa nishina India te alag alag states te guru biga laga, mora laga na hoile guru mangso khala etu tu bon ase. Vajah etu mohan sob manu pra jane ase. Congress President Mallikarjun Kharge pra tu hoile koi ase, tai pra tu hoile ketia bi kun Prime Minister hobo etu la opor te kotha koa nai. Hoile bi asal 2024 polls kuntu te general election ase, tate opposition laga party khan eki logote mili kena etia BJP laga government ke girai dibole etu laga maksad, etu opposition laga party khan tu sob eki logote milibo lage etu la opor te kotha koina ahi ase na koi ase. Delhi laga Chief Minister Arvind Kejriwal pra tu hoile etu tai khan laga party laga Delhi laga Deputy Chief Minister Manish Sisodia aro etu bi tahan la party laga hi Health Minister Satyendra Jain tai jun tu hoile thurise etu corruption laga allegations thali kena tai jun pra galat kurise koina aro tai jun bi tai jun la post te pra resign kurise. Etu piche te tai pra AAP laga MLAs khan aro councillors khan logote loina kotha kurise ena koi ase. Etu piche tai pra koi ase AAP, Aam Aadmi Party tu etia unstoppable ase koi ase. Kunba bi rukhibole napara laga party ase. Etia tu mohan laga homoi ahise. Our time has come eneka tai pra koi ase. India laga Telecom Minister Ashwini Vaishnaw logote Microsoft laga co-founder Bill Gates pra session lua time te koise koi ase, Bill Gates pra tu India tu hoile dunia laga sobse cheapest 5G market hobo koina. 5G kuntu etia banai ase, etu India tu hoile dunia te sobse kamti pra etu 5G pabole pare laga market India tu hoile hobo ena tai koise koi ase. Report hisab te koi ase, chakali Jharkhand te 14,000 nishina doctors khan pra tu hoile kam najai na boycott kurise koi ase. Etu tu medical staff logote maria nimite koi ase. India te alag alag jaga te etu nishina laga incident hua tu bishi khobor huni thaki ase. Ekta study kura hisab te janibo parise koa ase, artificial sweetener erythritol tu hoile heart attack hua ke link ase na koa ase. Etu laga mitha, moikhan artificial laga mitha khan etu khan bishi kha pra manu heart attack hobole laga bemar etu khan tu lagi aro lagibole bishi sosta ase na koa ase. Uttar Pradesh te ekjon ama laga mon te Satan jaise koila, nahoile manu pra tu kitia bi etu nishina nakuribo. Ekjon ama, tai tu 30 years laga ase koi. Tai laga 6 sal maiki bacha ke kotha namania nimite, tai pra ki koise etu namania nimite, cholai kena morai di na ase koa ase. Etu piche te etu maiki ke tu thurise koa ase. Aji India te central government pra LPG laga dam tu hoile uthai dise. Commercial laga LPG cylinders khan kuntu dukan khan business kura khan pra use kure, etu tu hoile rupees 350, 350 pra uthai dise. Aro domestic laga kuntu apni khan ghor te use kure, etu laga LPG cylinders tu 50 toka pra uthai dise. Etu piche te India laga Union Minister Smriti Irani pra 2011 te social media te Twitter te likhia laga tu aro aji etu bishi manu khan share kuri ase. Kuntu te tai pra likhina ase, etu LPG te 50 toka uthai dise aro tahan koa ase aam aadmi laga sarkar ase koina. Ki laga sorom ase, what a shame, eneka tai pra tu likhina ase, sorom hobo lage eneka laga. To aji etu domestic laga te 50 toka pra uthise aro etu commercial laga te 350 uthise. Etu piche te tai poila ruling te thaka nai, tai etia BJP te ase. To tai etu opposition thaka time te koa laga tu aro aji etu manu khan circulate kurina koa ase. Apni pra ena koi thakise, aji apni laga government tu ki hoise koina. Aro Congress President Mallikarjun Kharge pra bi etu laga opor te koa ase, public khan pra tu hoile Holi te kha la khan ki pra banabo koina hudi ase ena koa ase. Aro Goa laga MLA pra bi koa ase, etia tu hoile pakoras khan kunuban pokora pokora koi thaki, etu khan fry kuribole tak bi bishi digdar hoi jabo LPG la price ena utha nimite ena koi ase. Report hisab te koa ase, Pakistan tu hoile ja sal khali ek sal bhitor te ekla pra foreign debts tu hoile etu foreign alag country khan logote tahan baki dibole thakia tu hoile interest rate mili kena 22 billion US dollars dibole ase eneka koi ase. Etu dollars te ase. Pakistan la te ase koile bishi hoi jabo etu. Tahan count bi kuribole napare laga poisa ase. Kile mane ekta US dollar te India laga etia 81, 82 te birai ase. Pakistan laga 200 pra opor ase ekta US dollar la against te. Apni khan dikhibo pare etu bishi sundur noksa tu hoile NASA pra Twitter te share kura ase aro etu tu Hubble Space Telescope pra capture kura laga ase ena koa ase. Etu tu stars khan muria piche te, stars khan phutia piche te etu nishina dikhi ena koa ase. Etu tu hoile bishi powerful explosion hoi koi, phutie koi etu stars khan tu. To etu laga naam tu hoile supernova eneka koi koi, etu phutia laga ke naam tu. Aro Telecom Minister Ashwini Vaishnaw pra tu hoile koise koa ase, December 2024, aha sal December tak pra tu hoile India pura te 100% 5G coverage hoi jabo ase. India pura kona kona sob te 5G tu punjai dibo eneka koi ase. US pra tu hoile Al Shabaab terrorist group la spokesman opor te 5 million US dollars bounty thali kena ase koi. Kunba etu manu la khobor dibo, iman poisa dibo koina. Etu manu tu hoile Somalia aro Kenya te kuntu bishi khatarnak la attack hoise, tate tai involve thakise ena koa ase. The Center for Monitoring Indian Economy kuntu CMIE koi etu khan pra tu hoile koa ase, ja moina February te India te unemployment rate tu uthi na ase koi, 7.45% ase koi. Etu laga age te tu 7.14% hi thakise koa ase. Ene India te lekha pura thaka khan nahoile kam kuribole para khan nokri nakurina hat khali thakia bishi manu hua laga koi ase. Taiwan Defense Ministry pra jakali Wednesday te koa ase, ja 24 hours bhitor te ekla pra 19 Chinese laga planes khan tu hoile Taiwan laga air defense zone te khusishe eneka koi ase. Report hisab te koa ase, Israel laga Prime Minister maiki tu hoile hair salon te kunu te juli khan ki khan maiki khan na banai, ena te 1 ghanta nishina trap kurina boishe koa ase, phasi kena boishe koa ase. Anti government laga protesters khan pra tu hoile protest kuri ase koi, etu moikhan la country tu jolai ase, moikhan la country bia hua ase. Ena time te Sara etu Prime Minister la maiki tu tai juli kati ase ena koi kena protest kurishe koa ase. Piche te bishi sipai khan police khan lui jai nai, bachai luishe ena koa ase. Prime Minister Narendra Modi pra aji Thursday te Italian laga Prime Minister Giorgia Meloni ke Rashtrapati Bhavan te pra receive kurishe, tai ke etu welcome kuri luishe ena koa ase. Tai tu duidin nimite koa nishina India te ahi ase. Italy aro India laga bilateral relationship, regional aro international laga issues khan opor te kotha kuribo nimite. Aro report hisab te koa ase, Argentina laga mashur footballer apni khan sob manu jane ase, Lionel Messi, tai pra tu hoile 35 gold iPhone, suna laga iPhones khan tu hoile 1.7 crore laga dam nishina hobo koi, India la te ase koile, tai la currency ase koile bi, India la te ase koile iman nishina la dam pra kini kena World Cup winning team aro staff members sob logote gift tai para di kena ase koa ase. India laga External Affairs Minister Jaishankar para koise koa ase, kuntu ajikali India te etia G20 laga meeting jai ase, etu G20 la meeting tu hoile Rashtrapati Bhavan Cultural Center te para lua ase. Tu etu piche te China aro US logote bi bilateral talks tu hoile business la talks tu country country laga etu kotha kuribole ase, daily kotha kuribole ase ena koise koa ase. Jagale Malaysia te aro bishi bia para barish kurina flood khan hoina ase koi, 26,000 nishina evacuate kurina ase koi, takhan la ghor chari na etu khali kuri kena ase koi, aro manu bi morina ase koi, jaga paina ase koi, hoile bi detail report tu janibo para nai. Ekta report hisab te koa ase, ja sal 2022 te ketia bi etu nishina na kura dunia pura te carbon dioxide ola tu hoile etu thunga bia ola etu tu hoile akas te ja tu moikhan la hawa khan bia kuri dia etu tu highest olai kena ase koa ase ja sal. US para tu hoile China aro Taiwan takhan ena chamla ja thaki time te 619 million US dollars laga dam para F-16 fighter jets khan tu hoile bikai dibole ase ena koa ase. Ukraine President Zelensky para tu hoile koa ase, kuntu ajikali Ukraine te bishi bia para work ja tu ekta jaga te ja ase, Bakhmut koina city thakia. Tate Russia para tu hoile everything koa ase, sob tu hoile urai kena phelai ase na ase, tate bishi halat bia para taijon larai kuri ase na koa ase. Aji laga khobor imana thaishe, moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Good night.